Good morning, my dear students. In my lecture number 1, I have discussed the binomial theorem for positive integral index. My lecture 1 dipot upapadyor orthat dhonatmok okhondo soochকৰ কাৰণে যেটো প্ৰমাণ হয় we have already proved it, and তাৰপিছত আমি তাৰ পৰা কি পাইছিলো number of terms n plus 1 order সংখ্যা, then what is r plus 1 term, then what is general term, and then nth term from rth term from the end is equal to n minus r plus 2 ph term from the beginning. Ekita bostu ami paiselu aru eta moi solve kori diselu. So without any delay aji moi tomorrow karone dhoi loa very important solve question korim solve question korim jane dhoi loa number 1 eta moi questions loisu. Questions 2 hol eneka 2x minus 1 by x whole to the power eto moi 5 লৈ ললো পাঁচটা দিছো এবাৰ কেটা কিমানটা হ'ব using bt মানে binomial theorem ইউজ কৰি পেলাই এটো এক্সপান্ড কৰিব লাগে. So without any delay আমি কি আছিলে x plus a whole to the power n is equal to nc0 x to the power 1 nc1 x to the power n minus 1 a এনেকে গৈ থাকিব. So ইয়াতে পাঁচ আছে তাৰ মানে এক্সপানশনৰ সংখ্যা কেটা হ'ব ছটা হ'ব. কি হ'ব মই খালি জাস্ট গোটে ৰিজাল্টটো ভাঙি দিম, বাকি তোমালকে মাল্টিপ্লিকেশন এট এবলাক নিজে কৰি লবা. 5c0 twice x whole to the power 5 minus 5c1 twice x 5 minus 1 then 1 by x plus 5c2 twice x 5 minus 2 1 by x whole square plus 5c3 twice x 5 minus 3 1 by x whole cube keta hoise term tinta, then 5c4 twice x whole to the power 5 minus 4 1 by x whole to the power 4 minus plus eto hobo minus eto hobo plus eto hobo minus 5c5 then twice x whole to the power 5 minus 5 1 by x whole to the power 5. This is the formula মই apply কৰি দিছো. এটো যেটো formula আছে এটো ইয়াত apply কৰিছো. এটা তুমি এটা এটা কৈ ক্যালকুলেশন কৰিব লাগিব. 5c0 মানে 1 then twice x whole to the power 5 5c1 মানে 5 dot twice x that is 2x whole to the power 4 dot 1 by x plus 5c2 কাৰণে কিমান হ'ব factorial 5 factorial 2 factorial 3 মই ভাঙি দেখাই দিছো twice x whole to the power 3 1 by x square then 5c3 কাৰণে কিমান হ'ব factorial 5 factorial 3 factorial 2 twice x then 2 1 by x cube eto aha plus 5c4 মানে কিমান হ'ব factorial 5 factorial 4 factorial 1 then twice x whole to the power 1 dot 1 by x to the power 4 minus 5c5 1 2x whole to the power 0 dot 1 by x to the power 5. So এইখিনি স্ক্রিনশট মাৰি লোৱা. তে মই ইয়াৰ তলতে আৰু এটা লাইন লিখি দিম twice x এবোৰ মই ভাঙি নিদিও আৰু এবোৰ গম পাইছে মাইনাস কিমান হ'ব এতিয়া 5 cross 2 to the power 4 dot x to the power 3 then plus ইয়াত কিমান হ'ব factorial 5 to 3 লেকে আছে 5 4 3 then 2 1 dot factorial 3 then eto hobo goi dot 8 dot x square to x cube tamane ahi jabo x. Similarly eto to hobo
5 4 3 এটো 3 dot factorial 2 মানে 2 1 এটো হৈ যাব গৈ 4 by x then ইয়াত আহি যাব এটো যদি ক্যালকুলেশন কৰো মই একবাৰ লম্বা কৰি দেখাই দিছো 4 then 2 divided by x cube eto 1 minus 1 by x to the power 5 so eta line likhilu then eto kiman hobo 32 x to the power 5 minus eto hoy gol 16580 x to the power 3 eto calculation kora 2 কাটিলে 4 আছে 16 5 80 plus 80 then x minus similarly ato kiman hobo gon 2 10 40 by x then eto goal plus 10 divided by x cube minus 1 by x to the power 5 this is the answer so eto june jeneke bhabe teneke expansion koi dibo pariba so eta moi expansion joa class ot koi desilu aji ako eta expansion koi desu tumalgor karone so next moi tia aru ketaman example koi dim sai lua eto screenshot mai lua you go with a screenshot next jodi thoi lua aru eta expansion dile tumalgor thoi lua 99 to the power 4 eto dis expansion koi boli using binomial theorem tetia yak ki koriba moi hints eta di desu 100 minus 1 to the power 4 eta tome moi line to likhe dim ki koriba etu what you will do 4c0 100 to the power 4 minus 4c1 100 to the power 4 minus 1 dot 1 plus 4c2 100 to the power 4 minus 2 dot 1 square minus 4c3 100 to the power 4 minus 3 dot 1 cube plus 4c4 100 to the power 4 minus 4 dot 1 to the power 4 this is the answer baki khini tumaloge calculation koi lobo eta sai lo dhuniya koi kun formula bhangi diso moi eto kuntu formula bhangiso x minus a whole to the power n is equal to nc0 x to the power n nc1 x to the power n minus 1a plus nc2 x to the power n minus 2a square minus dot ekita formula moi bhangi disu so eto eta important questions porkhat dibo pare shortcut kori disu moi questions bor besi bahut questions there are so many questions in binomial theorem bahut questions ase binomial theorem so ketaman moi important or selected questions koi dim so that baki questions jate tumaloge textbook ot thaka onko solve koribo pariba khali jikita questions korisu ekita khub mon di pelai soa moi ta questions loisu soason tumalogor karone x plus 1 whole to the power 6 minus x minus 1 whole 6 etor value liabo dise find a hence or otherwise evaluate this tamone at first to me eto solve koi lobo laibo ইয়ার ভ্যালু তো লিয়াব লাগিব x plus 1 whole to the power 6 minus x minus 1 whole to the power 6 or ভ্যালু তো তুমি উলিয়াব লাগিব then after এটো সলভ কৰিব লাগিব সো এটা মই কি কৰিবা সোৱাচোন very important question x plus 1 whole to the power 6 minus x minus 1 whole to the power 6 is equal to 6c0 x to the power 6 plus 6c1 then x to the power 5 by enake likhe dia 6 minus 1 plus 6c2 x to the power 6 minus 2 6c3
x to the power 6 minus 3 last of 1 আছে কারণে মই পাতা নাই 6c4 x to the power 6 minus 4 6c5 x to the power 6 minus 5 plus 6c6 x to the power 6 minus 6 এটো এটা টার্ম পালো মই then minus আছে গতিকে এটো চাই তুমি সেট কৰিব পাৰিবা minus 6c1 x to the power 6 minus 1 plus 6c2 x to the power 6 minus 2 minus 6c3 x to the power 6 minus 3 plus 6c4 x to the power 6 minus 4 into minus plus minus plus minus 6c5 x to the power 6 minus 5 plus 6c6 x to the power 6 minus 6 so etia jodi bracket open kora ki naikia hoi jabo tumaloke nije kom pai jabo sorry eto plus de I am very sorry eto plus onko asile to tamane plus minus no hoy to plus hot asil onko I am extremely sorry plus etia tumi eto term cancel jabo eto term cancel gosi jabo to ki thakibo sobode duta term ase 6c0 x to the power 6 plus 6c2 x to the power 6 minus 2 then 6c4 x to the power 6 minus 4 plus 6c6 x to the power 6 minus 6 so what is the answer 2 6c0 mane 1 x to the power 6 6c2 mane 15 মই এটা মুখতে কই দেছো 4 আকৌ 6c4 eto soil ason ncr is equal to ncn minus r so 6c4 is also equal to 6c2 so eto mano 15 x to the power square hobo plus 6c6 mane 1 x to the power 1 this is the answer 2 x to the power 6 plus 15 x to the power 4 plus 15 x square plus 1 eto অঙ্ক কই ললো মই এতিয়া এই ৰিজাল্টৰ পৰা মই এটো উলিয়াব সো এতিয়া এখিনি তোমালোকে এটা স্ক্ৰিনশ্বট মাৰি লোৱা এটো 15 হ'ব মই একবাৰতে কৈ দিছো সো মই এই ৰিজাল্টটো আমি উলিয়াব লাগে এতিয়া তাৰ কাৰণে মই কি কৰিম চোৱা এতিয়া মই কিমান পালো যে this is equal to therefore এটা সেকেন্ড পার্ট বলে লিখি লব পারা therefore this is equal to 2 x to the power 6 plus 15 x4 plus 15 x square plus 1 হল এতিয়া ইয়াতে x or ঠাইত তুমি just you replace x by root 2 then root 2 plus 1 whole to the power 6 root 2 minus 1 whole to the power 6 is equal to 2 root 2 to the power 6 plus 15 root 2 to the power 4 plus 15 root 2 square plus 1 this is the answer hobo goi etia tumi etu calculation koiba 2 etu hobo goi 2 to the power 3 15 puron 2 square 15 puron 1 sorry 2 so over 2 plus 1 that means 2 it over 8 therefore 15 cross 4 plus 30 plus 1 so এটা result calculation koi dia tu kiman paba 2 8 plus 60 plus 30 plus 1 eto calculation koiba I think you will get answer 198 answer right eto calculation koiba 8 60 plus 30 plus 1 is equal to 198 aibo answer this is the another important question set a very important questions koilo তোমালোকৰ কাৰণে এটা এই ক্লাছটোত খালি আমাৰ অংকই চলি থাকে খালি যিখিনি মই তোমালোকক পঢ়াইছিলো না
সেইখিনি অংকৰ ওপৰতে এটা সলভ কৰি দিম জাস্ট মই এটা টাইপৰ অংক আই এম গোইং টু সলভ only one questions from one type. এতিয়া তুমি চোৱাচোন এটা ইম্পৰ্টেণ্ট অংক লৈছোঁ 8 টাৰ্ম অষ্টম পদ বুলি অসমীয়াত কয় এই এক্সপানশ্যনটো 8 টাৰ্মটো উলিয়াব লাগে ইউ হেভ টু ফাইণ্ড 8 টাৰ্ম ইন দিছ এক্সপানশ্যন তে এইটো অংক কৰিবৰ কাৰণে আমি কি আছিলে x প্লাছ এ হোল টু দি পাৱাৰ এনত টি আৰ প্লাছ 1 ইজ ইকুৱেল টু NCR x to the power n minus r a to the power r. If you know this result, then automatically you can find this, you can solve these questions. খালি মই আগতে কৈছো ক্যালকুলেশনটো খুব লাহেকৈ আৰু ভালকৈ কৰিবা পটককৈ ক্যালকুলেশনস ভুল হৈ যোৱাৰ চান্স থাকে x plus a whole to the power of tr plus 1 this so এতিয়া আমাক কি লাগে t8 লাগে t8 can be written as what t7 plus 1 so 10c7 x or value কিমান x by 3 whole to the power 10 minus 7 dot a hoise 3 to by x whole to the power r মানে 7 this is it so 10c7 calculation kora factorial 10 factorial 7 factorial 3 x to the power hobo goi 3 to the power 3 dot 3 to the power 7 x to the power 7 so etia jodi calculation kora 10 9 8 7 7 yate hoy gol 3 2 1 cross 3 to the power 3 to the power 7 tamane 3 to the power 4 cross 1 by x to the power 4 etia tumi ekhini calculation kora etu gon 3 re eta jabo goi gotike answer to ahibo 9720 divided by x to the power 4 ekhini moi tumalkor karone edi desu ekhini just calculations koi loba so this is the another 8 term questions uliabo desu moi eta homework di desu find 13th term in 9x minus 1 divided by 3 root x whole to the power 18 x is not equal to 0 eto eta onko disu 13 term uliabo disu moi yar answer to lekhe disu toke ghor practice koriba ulai loba 18564 this is the answer hobo eto eta moi 8 term to ulai disu etia tumak moi etu question ot 13 term to uliabo disu 18564 ahibo answer to eto ghor practice koriba okay in shortcut koi disu moi in x plus 1 by x whole to the power 6 a expansion to find third term titiyo pod to from the end kekhor pra uliabo lage last pra third term to uliabo lage ami khoday first or from first term bila first term second term third term eneke korisilu etia tumak end or pra dise moi ta point ot asile point kita jetia moi korisilu jetia moi disilu ki asile third term from the end is equal to ki asile n minus r plus 2 th term ta mane n or man to hoise 6 minus 2 n minus r then 3 plus 2 th term
from the beginning. So কি হ'ব এতিয়া তাৰমানে 3 fifth term from the beginning আৰম্ভণিৰ পৰা কিমান হ'ব fifth term t5 তে t5 মানে কি t5 মানে কিমান t4 plus 1 তে ইয়াতে x ৰ ভ্যালু x এ আছে এটো লগত এক্সপানশনত চাবা সদায় x plus a whole to the power n is equal to ncr x to the power n minus r a to the power r tr plus 1 এটো সদায় মনত ৰাখিব all the time x মানে ইয়াত x এ আছে ইয়াতে a আছে a ঠাইত 1 by x আছে so 6c4 then x ৰ ভ্যালু হৈছে x whole to the power 6 minus 4 then 1 by x মানে কিমান 1 by x x এর ভ্যালু then 4 then say to calculation করা 6 4 2 x to the power 2 1 by x to the power 4 তোমরা যদি এটো ক্যালকুলেশন করা 6 5 4 4 2 1 1 by x square so 4 4 cancel গছে গল তামানে হৈ গল 2 রে কাটিল 6 বগো 3 তামানে 15 by x square this is the answer হটা মনত রাখিবা r term from the n is equal to n minus r plus 2th term from the beginning এটো মই নোটত মই দি থৈছো হেতুৱে কৰিছো ইয়াতে n ৰ মানটো হৈছে 6 r ৰ মানটো হৈছে 3 2 2 এটা আহিব ফিক্স কনস্ট্যান্ট th term from the beginning so এটা t4 t5 t4 plus 1 উলিয়াই দিলো 15 by x square ওলাব this is the another solutions very important questions এটো এটা মই another important questions লৈছো find the coefficient of x to the power 10 in this a expansion twice x square minus 3 by x whole to the power 11 in this expansion you have to find the coefficient of x to the power 10 x to the power 10 or সহগ টু উলিয়াব লাগে আমি কেনেকৈ উলিয়াম সো সব বাদ দিয়া তুমি at first coefficient বাদ দি পেলাই you just find r plus 1 term in this expansion তাৰ পিছত অংকটো মই লিড কৰিছো তুমি কি কৰিব দিছে এটো বাদ দিয়া first r plus 1 term in given expansion উলিওৱা given expansion to উলিওৱা r plus 1 term to 11cr 2x square 11 minus r minus 3 by x whole to the power r এটা তুমি ক্যালকুলেশন করা 11cr 2 11 minus r x square 11 minus r minus 1 to the power r dot 3 to the power r x to the power r ক্যালকুলেশন খুব স্ট্রং হবা minus 1 whole to the power r বাহিৰ লৈ গৈছো 11cr then 2 to the power 11 minus r 3 to the power r x to the power 22 minus 2r x to the power minus r so minus 1 whole to the power r 11cr dot 2 to the power 11 minus r 3 to the power r then x to the power 22 minus 3r এইখিনি আমি নরমাল ক্যালকুলেশনস কৰিলৈছো কি উলিয়াইছো মই r plus 1 term উলিয়াইছো এতিয়া আমাক কি উলিয়াব দিছিল কোএফিশিয়েন্ট অফ x to the power 10 তাৰ মানে এইখিনিত আমাক কি লাগে 10 লাগে এই x to the power 22 minus 3r ৰ ঠাইত কি লব লাগে 10 লব লাগে গতিকে মই এটা কি কৰিম for the coefficient of x to the power 10 we have কি পাও আমি 22 minus 3r is equal to 10 22 minus 3r is equal to কিমান হ'ব লাগিব 10 হ'ব লাগিব so this is minus 3r is equal to এপিনে গুছি আহিলে কিমান হ'ব minus 12 তাৰ মানে r is equal to 4 হয় তে r is equal to 4 যদি এই টার্মটোত বহাই দিয়া
তা কি পাবা এটা তুমি চোৱা therefore t4 plus 1 is equal to এই টার্মটোত মই বহাই দিম -1 whole to the power 4 11c4 2 to the power 11 minus 4 3 to the power 4 dot x to the power 22 minus 3 purn 4 that is at 1 with about 11c4 dot 2 to the power 7 3 to the power 4 mane 91 dot x to the power 8 to 10 ahi also that means coefficient of x to the power 10 is equal to 11c4 cross 2 to the power 7 cross 91 ekhine calculation koiba tumi this is the required answer very important question set coefficient of x to the power 10 uliya dilo 11c4 cross 2 to the power 7 cross 91 two times 3 times copy koriba enokwa there are so many questions available in your textbooks or any other reference books for HS level higher secondary level 10 plus 11 or kisumanot thake 10 plus 2 thake binomial theorem for different boards have different strategies this is in NCERT textbook this chapter belongs to class 11 so nijor ichha mote koi loba 11c4 coefficient of x to the power 10 to the power 7 cross 91 okay so moi eta kori delu moi eta tumalok example duta de desu sailba find the 11th term from the end in twice x minus 1 by x square whole to the power 35 eto eta answer moi likhi diso ghor koriba eto answer nitu eta bahut dangor answer ase ghor practice koriba ulai jabo 11th term from the end uliabo diso aru eta questions diso homework find the coefficient of x to the power 9 find the coefficient of x to the power 9 in twice x square plus 1 by x whole to the power 20 এই অঙ্কটো মই কই দিছো কি হ'ব এটোৰ যেতিয়া কোএফিচিয়েন্ট উলিয়াবা না ইয়াত r ৰ মানটো ফ্ৰেকশনত আহিব r is equal to my answer which is a fraction এনেকা লিখিবা which is a fraction of তাৰ মানে r ৰ মানটো ফ্ৰেকশন হ'ব নোৱাৰে therefore there is no term containing x to the power 9 তাৰ পিছত কি লিখিবা hence eto jetia coefficient uliaba r or value eto paba which is a factor hence there is no term containing x to the power 9 this implies coefficient of x to the power 9 is equal to 0 as a very important questions kataman koi disu tumalor karone eto eta last ma azir very important questions eta loise so asun alop shortcut kori disu question to in 1 plus x whole to the power 11 coefficient of the 4 plus 4th term is equal to the coefficient of twice r plus 3th term find r 1 plus x whole to the power 11 or x poharonot 4r plus 4 term podor hohok is equal to twice r plus 3 term podor hohogor saman r or value নির্ণয় কৰিব লাগে একদম সহজ প্ৰথমতে তো তুমি 4r plus 4th term উলিবা তাৰ পিছত তাৰ কোএফিচিয়েন্ট উলিয়াবা similarly twice r plus 3 term উলিয়াবা তাৰ পিছত তাৰ কোএফিচিয়েন্ট উলিয়াবা চাইলৱা সবে সহজ একেবাৰে এটো অংক 4 মার্কস দিব 4r plus 4 th term is equal to t 4r plus 4 so this is can be written as 4r plus 3 plus 1 so 11c 4r plus 3 1 to bad diya x to the power 4r plus 3 so therefore coefficient of 4r plus 4 th term
is equal to 11c4r plus 3 এটা টার্ম মই পালো similarly twice r plus 3 th term is equal to t twice r plus 3 is equal to t twice r plus 2 plus 1 that is 11c twice r plus 2 then x to the power twice r plus 2 কি পাম এতিয়া coefficient of twice r plus 3 th term is equal to 11c twice r plus 2 এটো আমি দুইটাৰে সোয়াছন দুইটাৰে মই কোএফিশিয়েন্ট উলিয়াই ললো কন্ডিশন ইমপ্লাই কি কৈছে e is equal to বলে কৈছে that is 11 এনেকে লিখো মই কন্ডিশন ইমপ্লাই 11c 4r plus 3 is equal to 11c twice r plus 2 এতিয়া মই এখিনটা এটা ফর্মুলা দিছো সোয়া ncx is equal to ncy this implies combination of formula x plus y is equal to n or x is equal to y if or there should not be any fractions eto lonta jodi fractions ahe reject hoy jabo tare eto use koriba so this implies কি হবো 4r plus 3 plus দুইটা যোগ কৰি দিও twice r plus 2 is equal to 11 ললো therefore 6r is equal to yapa therefore 6 5 11 minus 5 term 6 therefore r is equal to 1 this is the answer very easy questions very easy and important questions so আজি মই কোএফিশিয়েন্ট উলিয়ালো then term or portions কৰি দিছো then term from the end উলিয়াব কেনেকে লাগে আৰু binomial expansion কৰি দিলো lecture 2 so এই অংক কিটা খুব ধুনিয়া কৰি তোমালকে স্ক্রিনশট মাৰি দিবা প্ৰ্যাকটিছ কৰিবা নেক্সট ক্লাছত আকৌ মই মিডল টার্ম তোমালক কেনেকে উলিয়াই and term independent of x রহিত পদ constant পদ ধ্ৰুবক পদ বা absolute term পৰম পদ etc মই একিটা উলিয়াই দিম তোমালক হল আৰু এটা ক্লাস কৰ দুটামান ক্লাস হ'ব চাগে most probably so till then bye bye and take care